Merhaba arkadaşlar, ben Kerim Çağlar. Bu dersimizde Swift 2 ile birlikte JSON parse etmeyi anlatacağım. Swift 1.2'de bu çok uzun, karmaşık kodlarlaydı. Bununla ilgili bir dersim vardı. Ancak Swift 2'de oldukça sadeleştirilmiş, hızlandırılmış, güzel bir şekilde getirilmiş. Normalde 3. part yazılımlar kullanılıyordu. Çok uzun olduğu için Swift 1.2'de. Ki Objective-C'de de kullanılıyor. Ama artık Swift 2 ile sanırım bu sorun aşılacak. Pek üçüncü parti yazılımlara ihtiyaç duyulmayacak. Bir URL olacak. Bu URL'e biz bir istekte bulunacağız. Bu istek bize bir cevap, bir veri döndürecek. Aşağıda var. Az önce yazmıştım. Tekrar sildim, tekrar sildim anlatıyorum. Bu veriler geliyor. Bu verileri de biz JSON Serialization'la birlikte bizim de okuyabileceğimiz, bizim de anlayabileceğimiz formata getiriyoruz. URL diyorum. NS URL sınıfından URL string'imde ne olacak? Benim adresim olacak. İlk Swift 1.2'deki anlattığım gibi yine aynı adresi kullanacağım. Buca yapayım market.com neydi? JSON PHP. Şimdi JSON'ı bilmeyenler olabilir belki. JSON'da şöyle bir format arkadaşlar. Şu format. Neredeydik? Şuradayız. Bunu anlattık. Şimdi arkadaşlar normalde Swift 2 ile birlikte bu geldi ama bir de şöyle bir şey yaptılar. Biz istek atarken normalde herhangi bir sıkıntımız yoktu. HTTP uzantılı URL'leri bir istekte bulunabiliyorduk. Bir web servisten alabiliyorduk. Ama HTTPS'ler biliyorsunuz güvenlik sertifikasına sahip olan URL'ler. Apple firması şöyle bir şey getirmiş, demiş ki SSL'si yoksa, HTTPS'i yoksa info plist'e şu satırları ekleyin. Bu satırları eklemezseniz ben o kodu çalıştırmam diyor. Biz de onları ekleyeceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Ben bunu bir daha ekleyeyim. Daha net anlaşılsın. Şuraya basıyorsunuz. İlk geldiğiniz zaman şuraya basıyorsunuz. Burada NS App Transport Security yazıyorsunuz. Bakın ben ne yazdım o değiştirdi. Şuraya açık bir şekilde, bakın açık bir şekilde, burası önemli. Basarak şuraya basıyorsunuz. Direkt Allow Arbitrary Loads geliyor. Şunu açık bir şekilde basmazsanız olmaz. Onu söyleyeyim. Ben az kafayı yemedim bu konuyla ilgili. Bunun türünde olacak. No'su değil. Yes'i bizim için makbul. Bunu ekledikten sonra artık kodunuz çalışır. Bir URL dedik. Ondan sonra arkadaşlar bir tane işlem yapacağız. Bu işlemde ne yapacağız? Bu URL'e istekte bulunacağız. Oradan bize şöyle bir veri getiriyor zaten. Aşağıdaki veri bir önceki çalıştırdığım sistemden kalma. Let işlem diyorum. Bu işlemimde NS URL'e bir session oluşturuyorum. Bu session'da shared session diye bir fonksiyon var. Bunun da data task bu. Şimdi ilkinin ismini URL koyuyorum arkadaşlar. Bu URL'i koyuyorum derken şuradaki URL bu. Bunu da alıp siliyorum. Hiç işim olmaz diyorum bununla. Ve şuradaki bu mavi yere çift tıklıyorum. Çift tıkladığım zaman benim istediğim gibi bir formata geliyor. NS data response response diyorum. NS error'da tahmin edeceğiniz gibi error. Bu kod kısmına geliyorum şimdi. Bu kodumda da ben bir if diyeceğim. If diyeceğim let burada ne diyelim? URL'in içindeki veri olsun ismi. URL'in içindeki verimiz. Bu da data fonksiyonu. Data yazamadım. Şey yapsın, buradan da bize URL'in içinden gelen değeri yazdırsın. URL'in içinden gelen veri yazdırsın. Ama şuraya şunu eklememiz lazım. İşlemi de resume etmemiz lazım. Yoksa kodumuz çakılır. Şuradaki hata değil, bu uyarı, bak şunu yapmazsan sana hata vereceğim diyor. Bu da şuraya ünlem koy diyor. Ben de koy kardeş diyorum.
koydu. Şimdi ben bunu çalıştırmayacağım. Çalıştırdığım zaman şunu verecek. Boşuna zaman kaybetmeye gerek yok. Bunu gösterdiğime göre şurayı artık değiştireceğim arkadaşlar. URL data. Şu if'in içini şöyle yapmayalım. Nasıl yapalım? Artık NSJS'ını okuyacak şekilde yapalım. Şuraya da hatta ne diyelim? Do şöyle yapalım. Let diyeceğim. JSON'dan gelen artık sonucu okuyacağım. JSON sonucu diyeceğim. Tray catch yapısı getirmişler. Güzel de olmuş. Tray catch yapısı nedir arkadaşlar? Bir hata yakalarsınız catch kısmında. Tray catch böyle hata yakaladığı zaman çalışmıyor. Durduruyor artık. Ondan sonra performansı arttırıyor bu. Tray dedim. Burada tray'den sonra da şurası önemli. Asıl bizim yapacağımız iş burası. JSON serialization. Bu zaten hepsi gelecek de. With data URL content diyeceğim. URL veri diyeceğim. Şimdi data. Ben buradaki datam ne benim? URL veri diye bir şey atadım. Datam şuydu bakın. URL veriydi. Options'ım da aynen bu. Yalnız ben bunu ne istiyorum? Mutable containers istiyorum. Güzel. Şimdi tray'i kullandık. Bir de bunun catch'ini kullanmamız lazım. Ama şurada bir şey diyeceğim. Tray eğer başarılı olursa şurada print olarak JSON sonucu yazdıralım. Sonucumuzu tray'imiz başarılı olursa yazacağız. Olur da tray'imiz başarısız olursa catch'te hatayı yakalamamız lazım. Burada da şöyle yapacağım. Hatayı yakalayacağım. Orada da hatayı yakalayınca ekrana ne yazdıralım? Diyelim ki JSON veri okumakta hata olmuştu. Tamam. Bu kadar. Şurayı silelim. Çalıştıralım. Simülatöre kesin benim nazarım değil ya. Herkese Xcode'un simülatörünün çok hızlı çalıştığını, özellikle Androidçi arkadaşlar kızdırmak için çok söylüyordum. Ama eskisi gibi değil. Ya da benim bilgisayarım performans gösteremiyor, bilmiyorum. Bu bilgisayarım. Evet, şimdi verinin gelmesini bekliyoruz. En azından bir şey yazmalı. JSON veri okuma da hata oluşturdu denediğine göre süper. Verimiz geldi. Bakın bunlar veriler. Bunları ben daha önceki dersimde TableView'a yazdırmıştım. Burada da yapabilirdik ama ders uzuyor. Bir sonraki ders eğer talep olursa yapılabilir yani. Çok sıkıntı değil. Mesela ben hemen şunu da şöyle yapsaydım. Mesela şuraya da 1 koymuş olsaydım o zaman ne olacaktı? Tabii ki de catch'in çalışmasını bekleyecektik o zaman. Şurayı da silelim. Zaten kendisiyle bu edince. Catch yakalayınca burada ne diyecek? JSON veri okumada hata oluştu. Evet, perfect. Swift 2 ile JSON veri çekmek sadece şu kadar satır işlem. Dersimi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.